Oh, toi, t'attends comme tout le monde, hein. Mange ton foie en attendant. Quel pion, ce poney. Bon, complément. Alors, presse des bois de la Colombie. Combien il m'a dit le mec déjà? Zozo. Ok. L'immigration. Ah non, Pony Depp. Non, toi t'as pas besoin de vitamines, t'es déjà bien excité comme ça. Allez viens Pony Depp, on va au pré. Pony Depp, on va au pré. Au pré, brouter là. Galoper, ah ça me fout avec les copains. Allez. Putain de poney de merde. Je préviens, tu vas aller chez rendez-vous ça. Tu vois, l'autre jour propose que ça figure comme d'habitude hein. Et là, la coach ne dit rien. Je me dis, c'est bizarre, tu vois, parce qu'avec tout le temps cette godiche en train d'hurler sur tout le monde. Attends, je crois que les squads nous écoutent. Bon, donc je disais que l'autre, elle l'a pas engueulée. Et tu sais pourquoi? Parce que la mère de Popo était là. Ben ouais, un peu plus à droite, s'il te plaît, il y a de la poussière. Ah oui, pardon. Mais justement, tu tombes bien. Tu pourras mettre plus de foin, mon cheval, parce qu'il n'y en a vraiment pas assez. Pourtant, hein. Ils ont tous à volonté, je comprends pas. Tu comprends pas? Mais t'en mets jusque là, là. En haut de la porte du box. Je veux que ça lui serve de litière. Que ça lui rappelle la nature. Ça lui rappellera la nature? Mais ils sont toute la journée au pré. Je veux que mon cheval pisse dans le foin. Ça te pose un problème? C'est moi qui paye la pension tous les mois, donc... Pouet pouet camembert, hein.